Assalamualaikum, ekendeşler, kırgızstanlıktar. Мен Алтынбек, сіздерге айтып қойым, менің барына сұрадасыңар, емде дары іштің, емде ол айықтың деп. Мен сироспече, мен орным ақырқы стадия болбыт деген үміт түзген болчым. Алла тала шипасын берді. Севкер қылып, қахраман деген өзбекстандықты. Ошол дарына, ошол жаңағы байқылып шыққан, таласқа финалына шыққан, зәбір деген байқы бар. Ошол орынды мен алып, үмітімізді қойған жерден сол үмітімді жандырды. Тарпен деген дарын алып шығарған іштім. Доставканы бекер қылып берісті. Бесплатно жеткізіп. Бері іштім. 9% печем болды. 41% өсті. Мен анализім жүріткім. Зәмір бәйке. Аз Зәмір бәйкенің номерін берем. Жазып алуға. Айтып тұрам. Зәмір бәйкенің WhatsApp 220-161-661. Бұл Зәмір Байкенге, Таластағы филиалы. Тарпекті дарынышына алса болып, инфлюк деген дарылар, оларға дарылар бар. 100% айыға тікен. Мына өзім башыма өтті. Сирос печал қорқынышты біз екен. Ешқандай Индияға барыштың керегі жоқ. Гепатиттері ешқандай пересқа керегі жоқ. Башыма өтті. Имейл номер телефоным.